Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. God is good. All the time. Yeshu acha hai. Hodai din. Hodai din Jisu bhal ase. Praise the Lord. Sob manu bi bhal ase na? Sobse puila Ishwar ke aradhana stuti sob di ase. Ami khan ke bhal homoi di kena, ahi kena ami khan laga ete CRC Ahom Gaon khan logote Ishwar ke hewa kuribole dia nimite Ishwar ke bishi dhonyabad di ase. Ami khan Reverend Pastor, ami khan la pastor ni, aru tai duijon logote kam kuri thakia khan aru etu mondoli te biswasi kalisia kiman ase etu khan sob ke bi ami khan Jisu Krista laga naam te aru ami khan la Kohima Town CRC Youth Fellowship laga naam te Jisu Krista laga khushi salam etu ani kena sob ke janai dia ase de. Ami khan Ishwar laga kotha kobole homoi etu ami ke dishe, etu nimite ami Jisu naam te homoi olop loi kena Jisu laga prochar etu kuria kuribo. Hoile bi etu age te ami khan olop bohi kena jabo, etu karne sob manu ekbar Jisu naam te uthibo, khara kuribo, sob manu. Sob manu ekbar Jisu naam te khara kuribo. Khara kuri kena apuni laga dai phale, bai phale sai kena apuni sundor ase de, kobo ekbar, Jisu naam te, na? Apuni sundor ase de. Pastor sundor ase de, sundor ase. Sob manu sundor ase Jisu naam te, na? Bishi khushi, ami khan sob manu eke logote Ishwar laga wachan te, bhajan gana te, Psalms te koi dishe, ami khan Jehovah laga sapha jaga te, tai laga mondoli para apuni hat uthai kena tai ke stuti kuribi koise. Etu karne hat ekta ania khan hat ekta uthabo, hat duita ani kena thaka khan duita uthabo, kuri kena jor para praise the Lord kuri kena buhibo de. Sob manu eke logote praise the Lord kobo de, jor para. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Jisu naam te buhibo paribo. Sorry, eta thaki gise. Bhakha holoni hoise koisu na moi. Ekta koisu de, beya napabo. Olopman bisi dekhaise nokobi ako, pastor ni olop bisi dekhaise nokobi, pahori gise. Secretary kobo laga asile, alochona korse na nai moi najano, homoi diya nohol, moye kওঁ. আজি বোলে জাগৰণ গীৰ্জাটো আমাৰ উত্তম আৰু গায়ত্ৰীৰ পৰিয়ালত হয়, আহোম গাঁৱত হয়, জাগৰণ গীৰ্জা, 4টা বজাত আহোম গাঁৱত উত্তম গায়ত্ৰীৰ ঘৰত যাব জাগৰণ গীৰ্জাটো। Praise the Lord. Praise the Lord. Ami khan laga Nagamese aru Akhomia toh olop alag ase. Hoile bi apuni khan, ami khan ahi kena eke logote service lobo thakia time te, hewa kuribole ahibole thakia time te ami khan Reverend Pastor Sanchu, apuni khan bi jane ase na, tai ke toh. To Pastor Sanchu koise, "Sede, apuni jabi, jaise koile, Guwahati jaise koile, apuni ji hoile bi jai kena tai khan girja logote Ishwar stuti kuribi de," koi kena tai para koise. Aru apuni jaise koile tu Nagamese koile bi hobo, enaka tai bi koise. To ami bi, "Thik ase to," koi kena tai ke bi koise. Aru koi thaka nishina ami napuncha age de, ami khan laga Reverend Sanchu tu koise, ami khan laga Reverend Pastor Dilip tu enaka bhal manu ase, tai Mrs bi enaka ase, tai laga girja bi bhal ase, enaka Ishwar kam kuri ase, koi kena tai ekdom koi kena mon borta kuri kena thakia tu ahi kena dikhi kena, "Ai, hosa ase," koi kena dikhi kena bishi khushi pa ase de. Praise the Lord. Etu khali nohoi kena tai para koise, "Apuni jaise koile ami laga Jisu naam te ami laga salam bi loi jai kena punchai dibi de," koise. Etu karne ami khan Pastor Sanchu laga salam bi ani kena punchai dise de, koi kena etu bi sob ke janani kuri di ase. Tai koise, tai bi bishi deri nahoi kena pratna kuri ase. Ahi kena apuni khan logote aku aru service lobole tai bi pratna kuri ase, koi kena tai bi koi thakise. Etu nimite apuni khan bi pratna kuri thakibi, bishi deri nahoi kena tai ahi kena ami khan sob logote aru Ishwar ke hewa kuribole ase de, koi kena khushi janani etu bi loi kena sob ke bhag kuri di ase. Praise the Lord. Ami bi etu chola tu olop Akhomia manu nishina dikhi ase na. Bishi thanks ase, apni khan bhal kam kuri kena ami khan ke bi di dise. Napunchia manu ase ami khan. Etia he manu piche piche kuri kena Ishwar kam kuri thakia enaka manu he ase. Hiki thakia manu khan he ase. Hoile bi ami khan ahia de apni khan khushi para ami khan ke welcome kuria khali nohoi kena bhal kam khan bi kuri kena ami khan ke honor, respect etu dia nimite apni khan sob ke bi bishi thanks ase de koi kena etu bi jane ni kuri ase. Ami khan etu loi kena Kohima jabo, Kohima jai na ami khan ja time te tate ami khan CRC girja para ami khan ke dise koi kena ami khan bi olop dekhai dibo. Praise the Lord. Ami khan ahi kena eke logote Ishwar stuti kuri kena hewa kuribo koi kena thakia tu bishi khushi ase. Ami khan jaga tu ase koile tu dur ase, hoile bi ami khan laga biswas ekta. Ami khan sob manu bi Jisu ke biswas kuri thakia, etu karne bi ekdom khushi. Sabole alag nishina hoile bi, nohoile bi ami khan jaga alag alag para ahi kena thakile bi, pen dia khan, kapra khan alag hoile bi, ami khan ekta eki thakia tu ase koile tu Jisu Masih ke biswas kuria. Aru etu la opor te bi aru khushi tu ase koile tu, ami khan bi tate CRC, apuni khan bi yate CRC. To nijor laga ghor manu khan logote Ishwar ke stuti kuri ase koi kena bhabna kuri kena ekdom mon bi dangor hoi kena ase de. Etu nimite etu karne bi Ishwar ke thanks ase. Acha, ami khan Ishwar ke hewa kuri kena aya tu Bible te koise, apuni khan mon bandi kena na thakibi. Hoile bi ami laga girja te aise koile tu apuni khan azad hoi kena, apuni khan ami ke stuti aradhana kuribi koi kena Bible te koi kena ase. Etu nimite bandi kena na thakibo, ami khan mon khuli kena khushi para Ishwar ke stuti kuria kuribo. Hoile bi etu age te ami sadhu ase koile tu maiki khan bi bishi ahi kena ase, mota khan bi bishi ahi kena ase. Etu karne etu la hisab te ekbar ami khan ekbar atma tu uthai dibole na, atma tu uthai dibole moi praise the Lord kurise koile tu age te ladies first koi tu, etu karne age te maiki khan moi praise the Lord kurise koile hat uthai kena hallelujah kobo de na, etu piche te mota khan kuribo de. Okay, ready church? Ready, church? Okay. Praise the Lord. Hallelujah. Acha, aru mota khan de olop jor na, bass olop dibo de na. Praise the Lord. Bhat khai kena ase to etu khan. Aru ekbar, praise the Lord. Hallelujah. Sob manu eke logote, praise the Lord. Hallelujah. God is good. And all the time. Praise the Lord. Apuni khan ekdom he josh te thaki kena Ishwar kotha hunibo thakia tu ami bi ekdom josh te. 5 minute, 10 minute cholabo bhabna kuri thakisile, apuni khan ke dikhi kena etia tu 1 ghanta nishina cholabo ena bhabna kuri ase. Dhamali kuri ase. Okay, Ishwar he tai icha hobo. Ami khan koi thakia nishina Ishwar kotha ekdom khata de. Ami khan laga Reverend Pastor bi ase, alag leaders khan bi ase, hoile bi ami khan ahia tu, ami khan ke morom kuri kena ami khan ke homoi bi dia nimite bishi khushi ase. Etu karne bi pastor ke bi dhanyabad dia ase. Ami khan aji morning Ishwar kotha ahi kena eke logot service lobole thakia tu ekbar bi ahi kena ami khan girja bi dikha nai, ekbar bi log bi pa nai. To mon te bhabna kuri kena hunia tu bishi hunia ase. Guwahati nahia age te Kohima para hunia ase. Ami khan Reverend Sanchu para koa ase, eneka ase. Pastor laga number pathaise, secretary laga number pathaise, youth khan laga leader laga number pathaise kuri kena tai para koise, eneka ase, eneka ase. Mon tu borta kuri kena ketia ahi kena ami khan service lobo ho bhabna kuri thakise. Hoile bi eneka time te ekta mon side phale mon te ase koile tu, aya Ishwar, iman dur para ahibole ase, ahi kena ami khushi laga wachan koi dia tu labh nai ho. Hoile bi apuni la icha, ami khan laga girja itu nimite ki ase? Ami khan laga girja itu nimite, itu apuni la icha ki ase? Apuni laga sandesh, apuni laga susamachar, kuntu loi kena ami ke kobo dibole lage koi kena napunchile bi mon te pratna kuri thakia nishina Ishwar para wachan ekta mon te kotha koi kena ahishe. Aji morning ami khan itu Bible tu sabole mon ase. 1 Corinthians chapter 15, verse 58 te. 1 Corinthians chapter 15, verse 58 te koise, English Bible loi kena ase, itu nimite English te puri dibo. Therefore, my beloved brethren, be steadfast, movable, immovable, always abounding in the work of the Lord, knowing that your toil is not in vain in the Lord. Koi kena Jehovah la wachan ite koi dia. Sati bhai khan, apuni khan mon tan kuribi, nahilibi, apuni khan Ishwar karne kuri thakia tu dukh kurile bi kuribi. Kile koile apuni laga dukh laga, dukh kuri dia laga ashish tu punchibo koi kena Jehovah wachan te koi dia ami khan paise. Ami khan biswasi manu kuri kena thakia, apuni khan laga bhal kisa khan huni thakia nishina, ami Bible itu pa time te ekdom khushi bi paise. Etu loi kena aji morning ami khan eki logote Ishwar laga kotha khata te sabole mon ase. Ami khan Bible itu sai kena ja time te ki hoise koile, kon para itu wachan tu koise koile Paul, Apostle Paul para koi dia la wachan ekta ase. Apostle Paul tu ase koile tu tai laga, tai ekdom Ishwar kam kuri thakia tu ami khan sob manu bi jane ase. Tai tu ase koile tu Jisu he tai ke Damascus laga rasta te chuni kena, juji kena, abhishek kuri dia tai apostle ase koi kena ami khan jane. Etu nishina Apostle Paul laga spiritual family bishi thake. Etu nishina Corinth laga girja bi Apostle Paul laga spiritual family ase. Etu nimite tai tu ase koile tu tai laga concern, tai tate girja khan shuru kuri kena, girja khan pali kena, girja khan modot kuri thakia nishina, tai tu ase koile tu ki kurise koile, tai tate pra Ishwar naam te tai girja tu sai thakia nishina, pratna kuri thakia homoi te, sandesh khan ahi kena tai puncha homoi te, Corinth laga girja tu ekdom Ishwar pra abari kuri dia ase, modot kuri dia ase, itu tai huni paise. Hoile bi itu te enaka laga majo te aku aru Corinth laga girja te tai khan laga majo te pobitra atma laga kam te kunba manu prophecy koi ase, kunba manu vision dikhi ase, kunba manu healing kuri ase, kunba manu manu ke changai kuri ase. Enaka kisim kisim ola te majo te ami laga gift tu, Jisu para dia la gift tu, ami la gift itu tu alag manu la gift koile bi dangor ase. Enaka majo te ekjon tu ekjon koile bi dangor ase. Enaka laga bhabna khan bi uthi jaise koi kena ami khan age chapter khan sai kena jaise koile pai. Itu nimite tai itu khan ke bi correct kuri dia ami khan paise. Hoile bi lahi lahi kuri kena verse 15, chapter 15 para tai loi kena koi dia, Jisu Krista ke biswas kuri thakia tu tai muri kena ji uthi dia laga kisa bi koise. Tate tai para koi dia tu ase koile tu, biswasi manu khan, apuni khan Jisu ke biswas kuri loa khan, komzor nohoi kena, alchi nalagi kena, apuni laga jiban te ki ahile bi, apuni nachari kena, Jisu karne ki kuri ase, itu kuri thakibi de. Tini hoile thik homoi te, Jisu ye apuni lagi thakia tu, apuni laga pratna nishina, apuni laga jiban te, apuni laga life te, apuni laga family la life te, apuni laga church te, apuni laga kalisia laga life te, tai ye tai laga ichha nishina kuri kena ashish dibo koi kena Bible yate pa ami khan paise. Bible yate sai kena jaise koile tu, alag manu para enaka laga kotha koise koile tu, tai tu mukhe ase ho, ena bi kobo pare laga enaka ase. Hoile bi Paul tu ase koile tu, kina la manu thakise, ami khan tai laga kahani sai kena jaise koile tu, Acts te Kam Kuria laga kitab te, Acts laga kitab te sai kena jaise koile tai tu ase koile tu manu para pathor uthai kena tai ke mari dia manu ase. Tai muri jaise naki koi kena tai ke tani kena gate laga bahar te rakhi dia enaka manu ase, muri jabole karne. Tate para tai ji uthia enaka manu ekjon ase. Tai tu ase koile tu nao te jai thaki kena, nao bhangi jai kena, nodi la kinar te jai ja manu enaka thakia manu ase. Tai laga pet laga bimar ekta thakia manu ase. Hoile bi tai tu ase koile tu itu khan sob face kuri kena manu khan ke koi dia. Tai tu test kuri kena chati kena koi dia tu ase koile tu, apuni khan komzor nohoibi de. Apuni khan nahilibi de. Biswas tu komti nakuribi de. Biswas tu duri loa tu Jisu koi kena thakia tu hosa ase de. Tai muri kena ji uthi ja, ami biswas ase de. Itu nishina apuni khan bi, tai muri kena ji uthi ja tu biswas thakia nishina, tate hi khara kuri kena, tai nimite kam kuri thakia, tai na naam te apuni bhal kam kuria, tai laga naam te apuni stuti kuri thakia, tai laga bhal niyom khan loi kena duri thakia te, alchi nakuribi de, komzor nakuribi de. Thik homoi te deri nohoi kena apuni tai laga jiban laga ashish tu pabo de, apuni laga pratna laga uttar tu pabo de koi kena tai koi dia ami khan yate Bible te paise. Ami khan Christian manu, bishi manu kina hoi koile, ajikali Nagaland te bi ena hoi, Assam te bi ena hoi na kinaka ase na. Hoile bi Christian manu bishi bi suru suru te ekdom josh te thake. Suru suru te ekdom josh te thake, ekdom mon bi dangor thake, ekdom kuria te bi alchi nalage. Hoile bi aste aste kuri kena, lahi lahi kuri kena, komzor komzor hoi kena thakia, enaka biswasi manu bishi ase. Pratna kuri thakile bi, Ishwar ami pratna nahune hoise ho. Ami bhal kam kurile bi, guti dhuria nai ho. Ami etu kuri dile bi, fasting loile bi, enaka hoa nai ho, koi kena, age te ase koile tu complain na kuri kena kuri thake. Hoile bi, lahi lahi jai kena, bishi manu aru complain kuria suru hoi jai. Alsi lagia suru hoi jai. Alag ta kotha te ase koile tu atma bimar hoi jai. Bimar hoi kena, lahi lahi kuri kena, komzor hoi jai. Ena kuri kena, alsi hoi kena, Jisu laga, Jisu apuni ke dibole thakia tu, na punchi kena thakia, enaka manu bishi thake. Hoile bi aji Jehovah la wachan ete ami khan ke koi di thakia. Ami khan ke komzor na hobi de. Apuna biswas tu apuni kinaka khushi pai kena thaki ase, itu komzor hobole na dibi de. Apuna theng tu hilibole na dibi de. Apuni bisari thakia tu tate hi ase de. Thik time de Ishwar tu apuni ke ashish dibo. Itu ase. Hoile bi koi thakia nishina ami khan gao mongso buki thakia tu kitiba shuku para ami khan ke jukai de. Kitiba manu la kotha para ami khan ke jukai de. Kitiba ami khan manu laga kam kuri kena thaki kena, pastor tu apuni dukh kurise de na koile alsi lagi jai na. Jisu karne kuri ase koi thakile bi kitiba manu tu, aya, apuni dukh kurise de koi kena nohole apuni ke uthai dia nai koile apuni kitia alsi lagi jai to. Ami bi kitiba alsi lagi jai to. Manu karne kuria nohoi, Jisu karne kuri thakile bi kitiba ena de hoi kena thaki ja, enaka hoi. Hoile bi aji Jisu tu ami khan ke ena hobo dibole tai icha nohoi. Jehovah tu ta laga icha tu itu nohoi. Hoile bi Jehovah la icha tu ki ase koile tu apuni ke apuna biswas tu dhuri kena tai laga piche jai thakibole mon ase. Apuna cross tu bukhi kena apuni ke age ja tu tai icha ase. Dukh hoile bi apuni tu bhabna kuribo, manu tu ami laga problem najane ho. Manu tu ami laga jaga te nohoi ho. Manu tu ami laga juta te nohoi ho. Manu tu ami kinaka dukh pa ase najane ho koi kena koi thakile bi, ami khan tu hosa ase najane. Hoile bi Pita Parmeshwar tu tai jane ase to. Tai jani ase. To tate tai to apuni ke modot kuribole mon ase. Hoile bi ami khan ki hoi jai koile, ami khan komzor hoa laga kotha nohoi kena, ami khan tate, "He Ishwar, ami komzor hoise ho. Ami apuni laga modot lage ase ho. Apuni ami ke amorom kuri dibi na. Apuni ami ke anugrah dia nishina. Apuni ami ke aji aku aru uthai dibi na. Ami ke, ami laga dukh pra bachai dibi na," koi kena Jisu ke bisari kena jabole lage. Hoile bi ami khan napari jai to. Kile? Kile hoi jai? Ekta tu ase koile tu ami khan Jehovah la wachan tu hunia tu huni thake, hoile bi palan nakure to. Bishi manu wachan tu huni thake, hoile bi palan nakure to. Itu nimite ami khan komzor hoi jai atma phale. Ami khan atma phale alsi lagi jai. Atma phale complain kure na. Kuri thakile bi na. Enaka hoi jai. Alag tu ki ase koile tu, ami khan laga jivan te pratna komti hoa karne ase. Ami khan laga jivan te pratna nathakia nimite, ami khan manu logote tu kotha kobole bishi khushi pai. Hoile bi ami khan Jisu logote kotha kobole pahori jai na. Ama baba khan hobo pare, youth khan hobo pare, ekdom apuni khan tu ami khan koile bi aru busy hobo. Kile koile ami khan tu ase koile tu city khan tu etia tu ine naam de city ase. Kohima, Nagaland tu ase koile tu. Guwahati tu ase koile tu metro city ase to. To sob zak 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 pass ase to. To sob manu bi busy. School ja khan bi busy. Business te thakia khan bi busy, ha? Sob manu bi busy ase to, ki hoi jai koile to ami khan laga kam te he, ami khan ke duri kena thaki kena pratna komti hoi jai. Sathi khan ke log paile to problem to koi thake, "Aya, enaka hoise ho. Ghor te aru enaka hoise ho. Mota moijon jhagara hoise ho." Ami laga ghor te bacha tu kotha namane hoise ho. Sathini khan ke kobo pare, sathi khan ke kobo pare, hoile bi Jisu ke kobo napare jai. Problems tu aya, ama baba tu iman pressure di ase ho, ami ke iman dikdar di ase ho, ami tu puria phale inaka komzor ase, hoile bi ama baba nimite inaka tu thaki ase, hoile bi Jisu ke kobole napari kena thakia. Boss laga kotha tu mani ase, hoile bi osol Jisu laga kotha manibo napari kena thakia. Kotha, pratna te thakibo napari kena thakia. Ina karne komzor hoi kena thaki ja. Last tu, point number 3 tu ase koile ki ase? Pobitro Atma nathakia nimite na. Pobitro Atma nathakia nimite Jisu para ki koise? Ami kobole tu bishi ase, hoile bi ami koile bi apuni khan yad kuribo naparibo. Hoile bi ami juntu din te ami sorgo jabo, utu din te ami ukil ekta pathai dibo. Modot kuribole ami pobitro Atma pathabo, pobitro Atma ahibo, ahile tai he hosa tu apuni khan ke dikhai dibo. Aru apuni khan laga komzor khan te tai apuni khan ke modot kuribo, koise to. Hoile bi ami khan to ami khan laga gyan, bukti para biswas kuri thaki ase to. Jehovah laga, sorgot laga, etu pobitro Atma laga takat tu loi kena ami khan Jisu ke aradhana stuti kuri kena tai ke bisari nohoi kena apuni laga bukti para, apuni laga gyan bukti para ami khan Ishwar ke bisari jai to. Ami khan laga gyan para Jisu ke khushi kuribole koshish kuri to naparibo, naparibo. Bible te ki koise? Jehovah tu atma ase. Baba Jehovah tu atma ase. Aru tai ke bisaria manu tu hosa aru atma para tai ke bisaribole lage koise to. Apuni apuni laga takat para, gyan para, apuni laga certificate para, apuni laga poisa para tai ke khushi kuribo koile bi naparibo, namumkin ase. Hoile bi apuni pobitro Atma thakishe koile tate mumkin ase, jais ase tate. Etu nimite ami khan aji biswasi manu ahi kena thakia khan, apuni laga dukh sukh tu ami nadikhe, hoile bi Jisu Krista tu dikhe tu. Apuni ki problem face kuri ase ami najane, hoile bi Jisu tu jane ase. Etu nimite jodi apuni namro kuri kena Jisu Krista age te ahi kena, Jisu Krista age te punchi kena, apuni apuna ghutna te jai kena Jisu ke koi kena, "Hey Prabhu Jisu, ami komzor manu ase ho, ami ke modot kuribi," koile tai kile apuni ke modot nakuribo? Tai kile apuni ke hohai nakuribo? Tai ke pobitro Atma mangile tai kile nadibo? Bible te koise to, "Mangibi, dibo," koise to. Ami khan namangia nimite napai to. Aru ami khan nachatia nimite, taste nakuria nimite, ami khan napai kena thake to. Bible te koise, "Taste and see that the Lord is good." Wachan koise to, chati kena sabi, Ishwar tu mitha ase na nai, janibi koise to. Ami khan bi, ami khan laga kiba ekta tu ki ase koile tu, chatishe koile, mon dangor hoi to, na nohoi? Kotha kotha ami khan majo te kunba manu ami khan ke koi kena, ami khan, acha, ete offering box tu ase hoile tu nila ase, ha? Nila ase. Sa tu ase hoile nila ase. Hoile bi kunba manu ahi kena ete para koi kena ami khan la offering box tu ase hoile buga ase koi kena koise koile tu apuni tu dikhia nai ketia bi. To ena hoi kena ami khan tu koise, ami khan offering box tu ase koile tu buga ase koise, safed ase koise. To ena ase koile apuni dikhia nai, to apuni bi, to enaka hobo la, ena bhabna kuri thakibo to. To ghor te thaki ase, manu to apuni khan ke koise, ami khan Pastor Reverend Dilip laga church te offering box tu ase koile tu buga ase koi kena apuni ke koi dia tu, manu aise, "Nohoi, nila ase ho," koise. To ena koise koile apuni tu kobo, "Nohoi ho, buga ase," kobo na. "Nohoi, nila ase," kobo. "Nohoi, buga ase," koise aru. To ena koi thaki kena apuni dikhise naki? Apuni saise naki? Apuni chuise naki? Apuni chui dise etu, chuise, apuni suku dikhise. "Nila ase ho," koi kena utu manu tu apuni ke koise koile apuni bi, "Ash, hoi naki, to enaka ase koile tu nila hobo naki?" Enaka hobo to. Hoile bi apuni thik nijor suku te dikhi kena nila hi ase koi kena apuni dikhise koile tu manu he buga koi thakile bi apuni, "Nohoi ho, nila ase ho," kobo pare to. Etu nishina ami khan Jisu Krista laga bhal tu chatishe koile, Jisu Krista laga bhal tu taste kurishe koile, apuni tai laga bhal janibo paribo to. Tai mitha ase na tita ase, apuni janibo paribo to. Hoile bi ami khan kile alchi lagi jai koile, ami khan tai ke chati dia nai to. Hosa Jisu tu khai dia nai to. Hosa Jisu tu hosa laga Jisu, bhal Ishwar ke apuni mehsus kuri dia nai to. Itu nimite hawa pani, prithibi laga hawa pani ahia time te apuni laga bhabna tu ghurai de to. Ami laga bhabna ghurai de to. Hoile bi juntu time te tai laga bhal jani dishe koile, ketia bi apuni ke, ami ke helabole na paribo. Paul para koi dia nishina, theng nahile bi, biswas nahile bi, tini hoile apuni thik time te apuni laga kam khan, karam karne, apuni Jisu karne kuri di thakia khan, sob itu ashish tu pabo koi kena Bible te likhi dia ami khan paishe to. Bishi bhag pale age te koi dia nishina, ami khan problems ahi jaise koile, ami khan Jisu ke pahuri jai na. Dukh ahi jaise koile, Jisu ke pahuri jai. Enaka ase. Hoile bi Bible te sai kena jaise koile Daniel. Daniel tu kinaka ekjon thakishe. Daniel tu ase koile tu atma tai ke borta kuri kena thakia manu. Jehovah la wachan te khara kuri kena thakia manu. Jehovah la wachan mani kena thakia manu. Tai laga age te, tai laga samne te, ki laga time ekta ahishe. Tai tu Ishwar ke stuti kuria tu rukhabole lagia laga time ekta ahishe. Raja laga ghor para ekta adesh ahishe. Adesh tu ki thakishe koile tu, itu Raja Nebuchadnezzar laga, itu tai laga raja te, tai laga raja sabha te, ine alag bhagwan ke stuti aradhana kuria nakuribo koishe. Hoile bi itu nimite Daniel tu rukhishe naki? Rukhia nai. Hoile bi tai tu ek din te tin bar pratna kuri thakia tu tai hodai itu loi kena Ishwar ke stuti aradhana kuri kena pratna kurishe. Tai hodai kuri thakia tu manu tai ke dikhi kena duri loishe, duri kena tai ke loi kena phekai kena utu sher laga, sher nohoi na bag, is it bag? Lion is bag na? Bag, bag. Hingho. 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 Okay. So lion laga daba te, hingho laga daba te dali dishe. To itu te dali dia homoi te tai laga life te kina asurik paishe koile, tai ke ahi kena kha laga chari bi, bhukha thakishe itu khan, bhuk pias lagi thakishe hoile bi, tai ke chua laga chari bi, tai ke sunya bi sunya nai na. Tai la osor te bi ahia nai. Tai la osor te bi puncha nai. Itu ase. Hoile bi, itu kinaka ena hoi jaise. Ena kuri thaki na next din te, Raja Nebuchadnezzar tu ghumabo paria nai. Tai ahishe, "Daniel, apuni laga hosa Bhagwan tu apuni ke bachai dise na, bachai dise na?" koi kena ahia time te, Daniel bi, tai bi tate bhag laga jaga te buhi kena tai bi koise, "Raja, apuni koi thaka nishina, ami laga Bhagwan tu ami ke itu bhag khan para, hingoi khan para ami ke chua bi nai, sunya bi nai de," koi kena tai para reply dia ami khan paise. To ena hoi ja to raja tu ase koile tu gusa uthi kena jun manu khan tai ke jukai kena phuslai kena enaka tai ke ena adesh dibole, niyom dibole dishe, etu khan ke dhuri kena ako aru tate dia time te ekbar para tai khan ke khai kena khotom kuri dia. Ami khan Bible te, ami la Bible te likhi kena ase, apuni la Bible bi puri kena jaise koile tate likhi kena ase de. Eneka tai khan mati te opor para phekaise, mati na punja age te tai khan ke khai dia ami khan paise. Ami khan laga life te kinaka hobo koile ami khan tu muribole laga time ekta ahi jaise koile tu Jisu ke chari dibi koile bi aram para chari dibo na. Ajikali prithibi laga manu khan, biswasi manu khan nijor gao bishi morom kore na. Sunday ase church jabole lage, hoile bi Monday to Saturday tu ami kam kuri thakise, aji tu aram kuribole mon ho. Nijor ke ekdom morom kuri na. Aji tu kali rati bhal para ghuma nai to, aji tu church jabo na paribo na. Nijor ke bishi morom kuri ja tu ami khan ena la homoi ekta te thaki thakia. Jodi ami khan Daniel laga jaga te khara kuri thakise koile kina hobo? Ami khan sob manu bi hili jabo pare. Ami khan sob manu bi biswas bi chari dibo pare. Ami khan nakuri thakia tu nakuri jabo pare. Girja jai thakia tu najai jabo pare. Pratna kuri thakia tu nakuri jabo pare. Hoile bi Daniel tu tai ki kuri ase, itu kuri thakise. Kinaka, kila, kile koile tai Jehovah logote tai laga rishta tu bhal thakise. Ekta thakishe to, tai Jehovah la ichha te, tai kuri thakia, tai Jehovah laga niyom tu, wachan tu, palan kuri kena thakishe to. Itu nimite tai tu jani ase, Jehovah ke bhal ase koina chati dia tu, tai jani ase. Tai hosa ase koi kena tai jani ase. Itu nimite itu tu tai ke jukai dia nai, tai ke komzor kuri dia nai. Hoile bi tai tate para hi Ishwar laga ichha te thakia nimite tai ke loi kena mot laga age te, samne te loi jai dise hoile bi, itu bi mot bi tai ke chobo pare nai. Hallelujah. Mot laga age te ahile bi tai ke chobo pare nai. Kile koile Jehovah laga hat tai la opor te thakishe. Yeshu Masih laga anugrah tai logote thakishe to. Itu nimite tai laga opor te chobo pare nai. Aru asorik ekta ki ase koile kinaka, itu ekbar bhal para huni dibi de. Daniel ke kile januar khan tai ke chua nai koile, scientifically, science para koi dia na, science para koi dia tu ase koile tu enaka ase. Lion khan bukha pyasa ase koile tu, bag khan bukha pyasa ase koile ta khan tu khun laga gun pai goise. Khun laga gun pai jai kena ta khan tu ki aibo itu ke attack kure. Hoile bi kile Daniel ke attack kuria nai koile, hoi, Bible e koi dia nishina, Jehovah laga takat, mahima hi tai la opor te thakia karne. One. Alag tu ki ase koile tu, tai laga sharir te khun laga bhabna nai to. Prithibi laga bhabna nai to. Hallelujah. Prithibi laga bhabna ekta bi thakia nai. Tai ke wachan te Daniel chapter 1 verse 8 te puri kena jaise koile tu, tai tu kina kurile Jehovah laga age te sapha kuri kena thakibo paribo, Jehovah laga samne te lobo pare laga jaga te thakibo koi kena tai laga bhabna thakia nimite tai para tai khan laga age te ta khan ke sai thakia manu ke koise to, ami ke itu khan khai kena, let me not defile myself by indulging all this. Ami ke nijor ke moila kuribo nadibi ho koi kena tai para mangise to. Tai tu asole Jehovah la ichha te, Jehovah la morom te thakia nimite, tai laga life te, prithibi te tu thakia ase, hoile bi tai la bhabna tu sob sorgo te bhabna kurise to. Hallelujah. Sorgo te bhabna kuri kena thakise, udhar he bhabna kuri kena thaki ase. Ji time te Jisu matibo, moi bi tate thakibo koi kena tai tayar thakise to. Itu nimite tai laga gao te, prithibi laga side phale dhun dolot laga bhabna nai. Tai laga side phale nijor ke morom kuria laga bhabna nai. Tai laga side phale nijor ke ucha kuribo enaka bhabna nai. Khali Jisu ke stuti kuribo, Jehovah ke aradhana stuti kuribo, Jehovah ke khushi kuribo, Jehovah nimite birabo, Jehovah nimite jan dibo. Enaka tai laga khun te sorgot laga khun thaki jaise to. Itu nimite tai ke enaka, itu bag khan bi tai laga osor te ahia nai. Hoile bi juntu time te tai ke dhuri kena tate dia manu khan ke phekaise, tai khan laga haddi bi mati puncha nai koi kena Bible te koise de. Hallelujah. Ami khan aji jodi ami khan bi prithibi manu nishina thakibo koile to ami khan bi komzor hoi jabo de. Prithibi manu nishina hobo koile, biswasi tu kuri ase hoile bi, itya tu sorgot puncha nai ho, prithibi te he ase ho. Enaka bhabna mon te rakhibo koile tu, apuni ji hoile bi giri jabo de. Hoile bi apuni sorgot jabole karne tayar kuri kena, apuni povitra atma apuni ke bhorta kuri kena, apuni lahi lahi hoile bi, apuni age te abari kuri kena jaise hoile, Jisu tu apuni ke ji hoile bi modot kuribo de. Aji morning ami khan laga pastor para koi dishe, ekdom asurik laga kam ekta. Manu para ekdom dangor mati dan dishe koishe. Ami khan itu Jisu ke biswas kore de. Hallelujah. Enaka laga Bhagwan ke biswas kore de. Kotha kotha ami itya pastor tu ase koile de ete Ishwar kam kuri kena ahi ase. Tai duijon pastor aru tala missus tai jon ete Ishwar kam kuri kena ahi thaka asurik kam bishi dikhishe. Tai duijon ke, tai jon tu Jisu tu khaise na, Jisu khaise. To ena howa tu mitha ase, tai duijon jani ase. To tai jon ke koi kena, "Apuni duijon biswas chari dibi," koile tai jon charibo? Na charibo to. Kile koile, they have tested and they have known Jesus, that Jesus is sweet. And nothing else can change that. Nothing else can ever fathom that. Itu ketia bi bodli bi kuribo naparibo, bhabna bi kuribo napare, enaka ase. Itu nishina ami khan bi, ami khan laga biswas tu, ami khan pastor, leaders khan nishina hobole mon ase koile, ami khan bi aji para osol Jisu ke chati bole, feel kuribole, mehsus kuribole, ami khan bi kuribole lage. Itu kinaka para hobo, Jehovah la wachan puri kena palan kuria para hobo. Khali puria para nahobo de. Puri kena palan kuria para hobo de. Puri kena palan kuria para hobo, pratna te thakia para hobo, pobitro atma para hobo. Pobitro atma ahishe koile apuni tu bhabna kuribo, "Ami tu napare ho, ami tu najane ho, ami tu puribole bi najane, ami tu kobole bi napare, ami tu sangit bi kuribo napare, ami tu manu la age te uthi kena dance bi kuribo napare, ami bishi sorom khai ho," koi thakibo. Hoile bi pobitro atma juntu time te apuni logote ahibo, utu time te apuni prithibi la nohoi jabo, hoile bi sorgot la hoi jabo. Alag takat ekta apuni logote ahibo. Itu ase de. Bible te sai kena jaise koile tu Jisu Krista laga chela khan, Jisu Krista ke manu dhuri kena ahia time te bhui khai kena polai jaise to tai khan bi. Hoile bi juntu time te pobitro atma ahishe, Peter khan tu olai kena 3000 manu laga age te tai tu Jisu Krista laga prochar kuri kena 3000 manu ek din para baptisma lobo parise to. Itu laga takat ase to. Tin bar Jisu ke najane koi dia tu pobitro atma ahia time te tai Jisu laga kotha, Jisu laga kisa koi dia ami khan paise to. Aji ami khan laga jiban te, apuni laga jiban te ki ahibo ami najane. Prithibi te bi ashish bukhia tu bishi khushi ase. Bible te koi dia nishina, apuni Jehovah la wachan palan kurishe koile tu apuni itu prithibi laga bhal khan khabo de koi kena Psalms laga kitab te, Isaiah te likhi kena thakia ami khan paise de. Hoile bi itu khali prithibi te ashish tu nohoi kena sorgo jahe sobse dangor tu ase. Itu nimite sorgo te jabole, sorgo te apuni bi apuni naam likhi kena thakibole mon ase koile aji apuni bi apuni laga side phale, apuni bi Jisu karne, apuni bi khara kuri dibole laga eneka ase. Apuni laga age te ki ahi ase ami khan najane. Ami bi kali ki ami logote ahibo ami najane. Apuni bi eki. Khali kali nohoi kena, etia ami khan service khotom hoi kena ola time te ki ami khan log pabo, ami khan najane. Hoile bi Jehovah tu sob jane, sob dikhi ase to. Etu nimite ki ki apuni la life te ahile bi ami khan bi prepare kuri kena thakibole lage, tayar hoi kena thakibole lage. Kinaka tayar thakibo? Pobitro Atma para apuni mon te jolai kena tayar kuri kena rakhibo. Ami khan la pastor laga Mrs para koi dia nishina. Tai, Satan tu ahi kena kam kuribole ena kuri ase koina ami khan pratna kuri ase. Bible te koise to, "Where there is no vision, people perishes." Koise to. Tate etu vision nai koile tu manu hari jai. Koise to. Pobitro Atma ahishe koile tai apuni mon te kotha kobo, sapna te kotha kobo, apuni la kan te kotha kobo, kinaka hoile bi tai apuni modot kuri kena apuni ke sohai kuribo. Jisu tu kon ase, hosa ase, etu apuni ke mehsus kuribole dibo, etu ase de. Last te ahi kena ase de, last te. Ami khan Acts laga kitab te, Kam Kuria khan laga kitab te sai kena jaise koile, King Nero koi kena ekjon laga, raja ekjon laga naam King Nero, raja Nero koi kena ena thakia ekjon manu laga kisa paise. History te puri kena jaise koile tu tai laga kahani, tai laga story khan puri kena jaise koile kina manu ekjon thakise. Tai tu Roman Empire laga raja ekjon thakise. To tate tu ase koile tu Nero, King Nero laga empire te tai ena thakia time te Roman laga mati te Christian manu bishi uthi ase. Jaga jaga te Jisu muri kena sorgo jai jaise. Tai laga chela khan jai kena prochar kuria shuru hoi jaise. To ena hoa tu Christian manu bishi olai thakia time te Raja Nero tu ki kurise koile tu Raja Nero tu Christian manu khan ke dhuri kena morabole dhamkaise. Apuni khan Jisu koi thakia ke chari dia nai koile ami khan etia etu tel para apuni khan gasoline para apuni khan la opor te di kena apuni khan ke jinda jolai dibo koise. Nohoile apuni khan ena namanibo koile tu sher khan, jinda sher ani kena ase, etu khan ke apuni khan ke khai lobo dibo koise. To ena koi kena tai khan ke dhamkaise hoile bi tate Colosseum koi kena Roman Empire te jaga te thaki thakia jaga te Colosseum te thaki kena thakia tu manu khan tu sangeet ga shuru hoise koise Christian manu khan ke. Dhuri kena morai dibole ani kena rakhi ase. Dhamkaise hoile bi takhan ekjon bi hilia nai. Ekjon bi hilia nai. Ekjon sob manu Jisu naam te khara kuri thakise. To khali khara kuri thakia nohoi kena Jisu naam te takhan khushi pa shuru hoise. Khushi pa shuru hoi ja tu takhan tu ase koile sangeet ga shuru hoise koise de. Tai khan laga majo te history te Bible scholars khan likhi na thakia 16 years shwali ekta bi thakise koise. 16 years shwali ekta thakia tu tai enaka la umor te thakia etu maki bi thakise. Hoile bi Jisu Krista ke biswas kuri loa tu tai khan hatia nai. Sangeet tu gai thakia tu Raja Nero tu koise, "Ei, tai khan ke khamosh kuri dibi to. Tai khan khamosh kuri dibi. Tai khan laga sanki tu ami laga kan photai dibole ase. Ami laga kan bhangai dibole ase. Tai khan ke chup chup kuri dibi koi kena koise to. Hoile bi sangeet gai thakishe, ena time te gasoline khan etu dishe, tai khan la opor te di, tai khan ke jinda jula shuru hoishe. Kunba tu sher khan olai kena tai khan ke kamuri ase, hoile bi geet tu ga ase. Kinaka enaka parishe na. To ena kurina manu khan sob ground te thakia khan muri jaise. Muri ja time te tai khan sai kena jai kena sabo jaise koise. Ja time te sob manu bi tai khan laga chehra te ekta hasi thakishe koise. Hasi tu thaki kena khushi para ena thakishe koise. To Raja Nero bi dikhi kena bishi afsos thakishe koise. Hoile bi kinaka enaka jaga te punchibo parishe na koi kena sa tu. Tai khan tu asole pobitro atma borta thakishe. Aru tai khan tu prithibi la nasai kena sorgot laga hi sai kena birai thakishe to. Sorgot te dikhi thaki ase to, etu nimite tai khan tu khushi para tai khan laga jivan tu balidan di dia enaka ami khan Bible te likhi kena thakia ami khan paishe. Aji ami khan bi, ami khan laga life te dukh sukh bi ahibo pare. Muria tu enaka laga koa nohoi, literally muria laga koa nohoi. Hoile bi kitiaba apuni laga life te sacrifice kuribole ahi jai. Kitiaba apuni ke choose kuribole ahi jai. Jisu lobo na apuni laga family, Jisu lobo na apuni laga job, Jisu lobo na apuni laga puisa lobo, Jisu lobo na apuni etu lobo koi kena ahi jai. Ami koa la matlab tu family chari dibi koa nohoi. Ami koa la matlab tu ase koile tu puisa nalage etu koa nohoi. Hoile bi ketia Jisu aru etu ahi jai, Jisu he jujibole lage de ami khan tu. Aru etu kuribole paribole karne ami khan aji mon khuli kena, namro kuri kena, Jisu la age te chorno te jabole lage. Jisu ke koi dibole lage, "Prabhu, ami nijor tu komzor ase ho. Hoile bi apuni ami logote thakise wala ami paribo ho. Apuni la pobitro atma ami ke dibi na, ami ke hohai kuribi na, ami ke choi dibi na, ami ke cholabi na," koi kena pratna kurile, Ishwar he sob ke modot kuria kuribo. Etu nimite aji morning, jiman biswasi manu ahi kena ase, ahi kena khali hunia la nohoi kena, aji morning, Ishwar ke apuni mon dia kuribo. Ebar Jisu naam te sob manu chuku bon kuribo. Praise the Lord. Hallelujah. Sob manu chuku bon kuribo. आंखें बंद करेंगे हम सब। Ami khan chuku bon kuri kena thakia homoi te, aji morning, etu homoi loi kena apuni Jisu Krista ke yad kuri dibo. Tai laga chorno te ahibo. Apuni chuku bon kuri kena thakia time te, apuni laga dai side phale, bai side phale, piche age buhi thakia manu bhabna nakuribi. Sathini bhabna nakuribi. Ghor laga problems khan bhabna nakuribi. Jisu ke bhabna kuribi. Jisu ke yad kuribi. Aji Jisu apuni ke modot kuribo, apuni ke hohai kuribo. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Homoi etu loi kena Jisu logote ahibo. Pavitra Atma ke mangibi, matibi, Jisu dibo. Hallelujah. Urala mashinte te te shata ta ta ta. Urakala masinte te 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 shata ta ta. Urala la siri di shata ta ta ta. Urala la masiri di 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 di. Pavitra Atma. Hallelujah. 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 सिर्फ तेरे लिए, यीशु तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए, यीशु तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए, यीशु तेरे लिए मैं हाथ उठाता हूँ। घुटना टिका के मेरी सर झुका के आता हूँ तेरी ही नाम। सिर्फ तेरे लिए, यीशु तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए, यीशु तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए। Hallelujah. यीशु तेरे Hallelujah. मैं हाथ उठा। Praise Lord. Aji morning Jisu ke matibi. Age din te apuni Jisu logote dur hoi kena thakishe naki? Aji bhal homoy ase. Jisu ke matibi. Yeshu, Yeshu, Yeshu. Oh la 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 la, shi re re re. Oh la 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 ma shi re re re. Oh ra ka la ma te re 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 ma shi te re re re. Uri so to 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 sha ta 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 ta. Ura la ma shi te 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 ri te te si te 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 sha ta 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 ta. Ami khan laga majo te kunba special prayer, pratna lobole mon thakia kunba ase koi, Jisu naam te age te ahibo paribo. Apuni laga family nimite, apuni laga job nimite, apuni laga gaon nimite, apuni pratna lobole mon ase koile, Jisu naam te age te ahibo paribo. Jisu naam te age te ahibo paribo. Apuni laga pratna kunba Jisu nahoi kena, apuni laga pratna kunba apuni ke napunchi kena thakia kunba ase koile, Jisu naam te age te ahibo paribo. Jisu naam te ami khan Kohima team khan apuni khan nimite pratna kuri dibo. Pratna kuri dibo ami khan. Ami khan Reverend Pastor, ami khan Mrs. bi ase. Ami khan sob manu apuni khan nimite pratna kuribo. Anybody that wants special prayer, those want prayer, special prayer for their life, for their career, for their profession, please come, please come. Jisu naam te ahibo paribo. Hallelujah, hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Pabitra Atma ami khan majo te ase. Pabitra Atma ami khan majo te ase. Oh, la, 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 shi, re, re. Oh, ri, shi, to, to, to. Ri, to, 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 sha, ta, ta, ta. Ra, ka, ta, ta. Oh, ri, shi, to, to, to. In Lord, Heavenly Father, touch each and every people. Lord, I pray that you anoint your people and fill them, fill them. Oh, biswas dangor kuri dibi, Jisu. Biswas dangor kuri dibi. Hilibole na dibi. Komzor hobo na dibi. Apuni komzor hobole na dibi. Mon choto hobo na dibi. Apuni tai khan ke hohai kuri dibi. Tai khan ke choi dibi. Tai khan ke anugrah dibi. Oh, Pabitra Atma dibi. Apuni tai khan ke modot kuri dibi. Tai khan ke khema kuri dibi. Maaf kuri dibi. Notun jiban dibi. Notun life dibi. Hallelujah. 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 Ra ta ta ta. Oh, ra la la ma shi te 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 te. Oh, ra la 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 ma shi te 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 te. In the mighty name of Jesus, I rebuke, I rebuke anything that is hindering his thoughts. In the name of Jesus, I rebuke the devil. I rebuke the devil in the mighty name of Jesus. In the name of Jesus, I command you out, out, out. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Oh, ra la la la, shi te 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 te. Oh, ra la la la, shi. सिर्फ तेरे लिए, यीशु तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए, यीशु तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए मैं हाथ उठाता हूँ। पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, मुझे ले जा यीशु की चरण। যিবিলাকক পবিত্ৰ আত্মাই চুলে, তেওঁলোকক তোমাৰ ওচৰত সোধাইছোঁ, তেওঁলোকে সদায় বিশ্বাসী হৈ পেলাই পবিত্ৰ আত্মাৰ আজ্ঞাধীন, ঈশ্বৰৰ বাক্যৰ আজ্ঞাধীন হ'বলৈ তুমি সহায় শক্তি দান কৰিবা। তেওঁলোকৰ আত্মা মনবিলাক স্পৰ্শ কৰিবা, সদায় বিশ্বাসী হৈ থাকিবলৈ সহায় কৰিবা, চয়তানৰ পৰীক্ষাবিলাকক জয় কৰিবলৈ সহায় কৰিবা, তেওঁলোকে আত্মিক আৰু শাৰীৰিক সুস্থ হ'বলৈ সহায় কৰিবা, তেওঁলোকৰ মন আত্মা স্পৰ্শ কৰিবা, আত্মিক আৰু শাৰীৰিক সুস্থ হ'বলৈ সহায়।